Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi The Boat, 2018 kum a chun release ana kibol in ahi. Hiche thusim hi pasal khat pa hin phat seh ni seh a hin nga aman jin, hitichun akivah in ahile, nikhat hi anga matna mun in kong khat hi ahin mudoh in, hiche kong a chun thil gimnei tah khat hi ana to in ahi. Movie kipat na hin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi John ahin. John hi niseh a hin twikhanglen chung hin kong neocha khat in akitol jin, nga aman jin, hiche nga chu ajo in, akivah in ahi. Nikhat hi ama jong angai bang a chun kong chu akiman in, twikhanglen sung chun akitol lut tan ahile, hiche nikho chun mei ajing in, mei ajin jeh a chun alampi ding agal imacha chu amu thei tapon, hitichun akitol akitol in ahile, achen ding lampi ahilou a le akilena ding lampi kisan chu ahin kihai tan, ama jong alung adong lheh jeng in, akitol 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 in ahile, mun khat a hin kong khat hi aga mudoh tan ahi. Mun khat a kong amu phat na chun ama jong alung adong in, hiche kong umna lang mun chu aga nai phei in, akom alhun a chun mi husa khatcha jong hi aja tapon, alungdonna ban a chun alung adong cheh cheh jeng in, ama jong chun hiche atouna akong pa chu khao va hin, hiche kong len pa a chun akhin in, asung hi gavet ding ati tan ahi. Aman jong akong chu khao a akhi jou phat na chun asung agalut tan ahile, agel toh ana bang tapon, asung a chun koimacha jong ana um pon, athip chet jeng tan. Hitia mi amu lou phat na chun kichatna khat hi ahin nei tan ahi. John alunggel a hin, hiche lai sunga hi mi khat bei um tei dinga agel chu ahin, hitia mi amu lou phat na chun ama jong alung adong cheh cheh jeng in, hiche lai room sung ho chu ave le le jeng in, ahinlah mi amudoh mong mong pon, mi von ho ahilou ahile neh le chah kikoi ho vang chu amu in, hiche lai twikhanglen lai lungdon tah a hibang thip lah a hi mi bihil a kong keuseh akingah ding chu agel in ahile, alung adong lheh jeng in ahi. Loite ho, nang jong John hi ga kichan in lang, John tabang a hin twi chung lah a hen lang, gamlah a hen lang, hoilai mun hile mun thipna mun khat a hin hitabang thil hi hin toh kha tale chun, nalunggel in ipi aum dem, ipi nagel dem, nalunggel comment a hin sei dingin kahin tem e. John in hiche lai kong sunga hin mi khat bei um tei inte ati jeh chun, room sung ho chu ahol vel jeng in ahinlah koimacha amudoh mong mong tapon. Hitia amu lou mong mong phat na chun aman jong dustbin a kiko chu akilah doh in, apam lang apotdoh in, akimvel a mi um jeng ding ham atin ave le le jeng tan ahile, hiche nikho ma chu mei ajin jeng jeh chun imacha amudoh mong mong tapon ahi. Hitia koima amu lou mong mong phat na chun, kong sung chun alelut kit in, control room in ache in, radio a on in, mic a on in, mic a chun, hiche lai mun a hin kong khat akingah in, hiche in koimacha aum pon. Hiche ka o hi najah uva ahile, hiche lai mun a hi ka um in, nei hung kithopi uvin, nei hung huhdoh uvin tin, mic chu athat kit tan. Hiche chun ama jong apam lang ahung potdoh in, akong chu ahung ve in ahile, ahung kitolna kong chu hiche kong len pa a chu toh khao a akhi chu ahin, ahinlah ana um tapon, ana kilham tan ahi. John in akong amu lou phat na chun alungdonna chu asang cheh in, akimvel a hi um jeng inte atin ahol vel jeng in ahinlah amu mong mong tapon. Hitia akong amu lou mong mong phat na chun ama ding hin lampi dang aum tapon, hiche lai kong a hin nop le da in aum tan ahi. Phat chomkhat jou hin hiche lai mun a meijin chu ahung kihoh tan ahile, avah vel vul jeng tan. Hiche atouna kong hi a engine se kitol thei lou chu ana hi kit in, ama jong twi lah hin akimo le le jeng in. John alunggim na hi, hoilang ahi tadem, ka in jotna ahilou ahile, ipi kabol ahile, in lang ka lhun thei ding ham ti hi alunggimpi lheh jeng in. Abang kah kah teng chule, a engine chu agave jin, agasem jin, asemdoh ji pon. Ajona chu aman jong, hiche a engine hi asemdoh lou ahile, hiche a hitia hi kimo le le jeng ding ahi tah jeh chun, aman jong engine chu phatechan ahin boipi tan ahile, chomkhat jou ahin, ahin semdoh tan ahi. A engine asem phat phat na chun, aman jong start abol pai in, ache gotna mun lang chu ajon pai tan ahi. Apam lang in ahung potdoh in, achena ding masang lang chu dustbin a chun ave le le jeng in ahinlah, imacha amudoh mong mong pon. Phat chomkhat jou ahin, control room in ache in, control room chun mic a hin kithopina hi agathum tan ahinlah, koimachan ahin donbut tapon ahi. Hitia koimachan adonbut lou phat na chun alung ahang lheh jengin apam langin ahung potdoh in ahile, apam lang ahung gei chun ajun ahung soh tan. Ajun soh phat na chun apam langa koima umlou ma ahi jeh chun aman jong twi lah a chu thah lut jeng ding atin aga thago tan ahile, anung langa kona min ahin sot tabang ahin ahung umin ahung kisonin ama jong akile lheh in, ama vang phat phat na chun thi chun akikhai manin alel sasa chun thi a kon chun ahung kivoldoh kit in ahi. Hichea thilto chu aman thupi thulangin jong agel pon, hiche lai muna jun kitha hi kiphal lou dan ahi atin, asung lang chun alut in bathroom chun jun aga tha tan ahile, ama chun hiche a bathroom kot chu akibon akibon lou chu hisap in jong anei pon. Athah jou jou chun bathroom kot aga hong go tan ahile, hiche a bathroom kot chu akihong thei tapon ahi. Kot akihon thei lou phat na chun aman jong kot kihonna ding ahin ajat jat abolin ahongdoh mong mong tapon. Hichea alunggel a chun, hiche lai konga hi kachangseh a um a kakigel vanga hi mu theilou thilha lhagao keu jong um dan ahi, phatseh a i-eng bol u atin aman jong hiche lhagao keu ho koma chun, hiche lai konga hi thil gu dinga hung kahipoi e, ave a hung kahi bou e, lungset tah in kot hi neihonpeh uvin atin asei tan ahile, koiman jong adonbut pon, kot jong akihong deh pon ahi. Hitia kot akihon lou phat na chun aman jong alunggel ahin, nangho lou hin seitho in nahepouve atin, bathroom sunga thil kikoina khat chu aga hong tan ahile, hiche lai chu thisan anam a dehdu jengin, hichea chun bahche khat hi alah in, bahche a chu kot chu hon tei ding atin ahile, ahong thei kit tapon ahi. Hiche pet don tah chun hiche aumna kong chu ahung kiloh lele tan, alunggel ahin, hiche konga hi thil boina hung um ding dan ahi, hichea kathi den ding dan ahi, hichea kona kapotdoh lou le atin, ave lele tan ahile, bathroom chunga plastic kot neocha khat um chu ahin mu tan, hichea kon chun aga ve in ahile, akhel langa cargo kong lentah khat hi atah kha ding ahin ana um tan ahi. Aman jong hiche amudoh phat na chun, hiche khu akingahsah lou a, akihetsah lou a ahile, eitah kha ding, kathi jeng ding ahi atin, ama jong kona kona apotdoh theilou jeh chun, hiche lai chu akhen vangin, hichea kona potdoh ding atin ahile, alu akitin apotdoh thei pon. Hiche phat chun aman jong avon asut in, avon a chun akhut ajam in, ahinlah hiche langa konga um ho chun amudoh pouvin ahi. Hiche pet tah hin John alunggel hi aboi lheh jengin, kona kona potdoh ding jong ahithei pon, kot neocha kona potdoh ding jong ahithei pon, akhut ajah jongle alap pon. Hiche phat chun aman jong hiche kot neocha kon chun akhut chu aladoh in amai lele tan ahile, khao khat hi ahin kimai khah tan ahi. Khao amai khah phat na chun alalut in, khao chu phatechan akhit in, hiche khao hi anoi langa pailhah ding, anoiya kipeifen tabang chun apei khah tengle kinga ding tia agel chu ahin, aman jong akhi chai chun hiche khao chu aga apailha tan ahile, ama gel bang banga chun anoi langa kipeifen chun ahin pei kha tan. Hitia ahin pei khah a chun khao chu akikhoh tho jengin, ama vangsetna chun alol a hin khao chu ahung oh kha tan ahi. Alol a khao a-oh phat na chun kot neocha chun ahung kiti tan, athi jeng ding bou chu ahitan. Ama jong akimai lele in ahile, thi khat hi ahin kimaidoh tan. Hichea chun khao chu akamin ahile, ana ana chun khao chu ahin kilahdoh tan ahi. Alol a oh khao alahdoh jou chun, a-ohna maha chu asan lha jengin, ama hi athisa ahing kit tabang chu ahitan ahi. John athilbol chu alolhing nan ahinlah, akong akitolna chu akinga pon, kong lentah chu agatat kha teitei jengin ahile, hitia kong lentah atah kha a chun ama jong alol a a-ohna alelna bana chun athimil tan ahi. Phat chomkhat jou hin ama jong ahung lim kit tan. Ahung lim a chun ave lele in ahile, bathroom sunga chun twi neocha cha hi ahung lut pan tan ahi. Hiche twi chu hung dim hen lang hile thi jeng thei ahi jeh chun aman jong kot chu hon tei ding atin ahong doh thei pon. Hiche phat chun apam langa um lhagao koma chun, ipi bolkhel suhkhel kanei ham, kathi ding ahitai, lungset tah in kot neihon pen atin ahinlah, kot chu akihong deh pon. Hiche tailou a chun agilkel adangchah chu toh neh ding ahol vang chun amu pon. Bathroom sunga twi um jong chu don ding atin ahinlah, hiche le bathroom sunga twi jong chu ana um kit tapon, ana kang tan. Alangkhat a twikhanglen twi bathroom sunga hung longlut chu ahung tam cheh cheh jeng tan. Alangkhat a adangchah chu toh ahile hiche twi chu adon chop jeng tan ahi. Hiche twi adon jou a chun akisih lheh jengin hijongle adangchah val jing jeh a adon chop jing chu ahin, ama jong hiche lai muna kona potdoh tei ding atin kot chu nasatah in aboipi in ahinlah apotdoh thei mong mong pon ahi. Hitichun phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan a hin hiche akong chu mutheilou lhagao ho hin atol uvin, amangcha uvin, ama jong apam a hung potdoh theilou ahi jeh chun alel lheh jengin, hitichun bathroom sung chun a imu den tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, hiche a bathroom sung chun tui hi adimset jeng tan, ama vang phat ahin, alu lele a chu achup pon. Hitichun ama jong a imu in ahile jingkah matah ahin, thil gin neocha hi ahin jeh in, hiche ajah ajah chun ama jong chu alim pai jengin, ache phei in, kot chu agahong tan ahile, agel lou lang beh chun, kot keu kihong louvin, apum chang a chun aleng lha jengin ahi. Hitia ahung lendoh chun, ama jong hui mu kha talou ahi jeh chun, apet pet in apam lang chun ahung potdoh in, hui akimutsah tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, John in jong agel in ahile, hiche lai kong a hi anoi langa tui hung lut ahitah jeh chun, kong hi tui in hin chup pai tante ati jeh chun, kong dang aumlou jeh in, aman jong hiche lai muna thil ngaicha ho chu akilah in, insunga kot se chu akilah in, neocha khat, kong neo khat hi akisem in, hiche lai muna tui henlang neh ding angaicha ho chu akilah in, khao a hin hiche kong toh akhit den in, hitichun kong neocha chun akitung in, angah tan ahile, ichan ham akitol jou a jong hin, kong chu tui in alhup mong mong tapon, genthei tah a hiche neocha a atou jeh chun aman jong, ipi tua bon lhup deh louva kiche henlang, asunga tui um ho ho gakiladoh le phachom jo inte atin, ama jong akile kit in, pom khat hi ahin sem in, hiche pom a kon chun pipe in ajang in, asunga tui um jouse chu apam lang tui khanglen a chun alon lhahsah tan ahi. Aman jong kong sunga tui um jouse apam langa alhohdoh jou a chun, hiche lai konga manchah ding aphalou jouse chu asem pha kit in, hitichun mai a chun kithopina hi athum kit tan ahile, donbutna imacha amu kit tapon. Hiche jou chun map akilah doh in, hoilang kajot ding ham tin phatechan ave tup kit tan, ahetna chun start bol ding atin ahile, kong chu akistart thei kit tapon. Hitia akistart theilou phat na chun, aman jong a engine ho chu ahin sem kit tan ahi. John in a engine ho chu ave lele in, asem lele in ahile, asemdoh thei mong mong tapon. Asunga tui lut ahitah jeh a hi kisem theilou ahitante atin, chomkhat aboipi jou ahin, mun gamla tah a gal langa chun kong lentah khat hi ahin mu kit tan. Hiche amu phat na chun ama jong hiche lang chu jot ding atin, kong neo asem pa ache lou ahile, hiche kitol theilou ahi jeh chun, hichu akimat in ache tan ahile, ichan ham aphah ahin, hiche ana touna kong chu ahung ging tan, aman jong ave in ahile, kong chu achamcham a min atol bang ahin, ama nungnung chu ahin del tan ahi. John in jong atouna kong neo chu ahatna thei top chun atol in ahinlah, anung langa ahin del kong lenpa chun atah kha dinga aum phat na chun ama jong kong neo a kon chun tui chun akichom lut in, hiche langa kile talou a chun, tui a chun amasang langa adel kong len umna lang chu ajap tho tan ahile, amun alhun ahin, hiche kong chu amang tan, amu tapon ahi. Hiche phat chun John jong chu alungdonna chu asang cheh cheh jengin, akinunghei in ahile, ahin del kong pa chu akinga kit tan, ama jong kile kit talou a chun, kathi le kathi, soh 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 tange atin, tui lah chun akijap in ahile, jan khang ahin, anoiya ngapi ho aval lele u toh, dap asah toh ahile, ama jong hiche lai konga chu ache kit lou ji umlou ahitah jeh chun, ama jong hiche kong lang mun chu ajon kit in, mun khat na chun a imu tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah hin ama jong ahung thoudoh tan ahile, amasa a banga chun hiche lai muna kotpi chu hon thei hi ana hi kit tapon ahi. Kotpi hon thei ahilou phat na chun ama jong alunggimna chu asang cheh cheh jeng tan ahile, hiche pet don tah chun thil gin khat hi ahin ja tan, hiche room lang chu agalut tan ahile, imacha chu ana um deh pon, thil kinotna room khat chu ana hi in, hiche lai room alutna chun hiche kotpa chu akikha in akihong thei kit tapon ahile, hiche achung langa chun plastic kotna kisem ho hi ana um in, ama jong chun hiche a kona potdoh ding hi ati kit tan ahi. Hiche chun akaldoh in, hon ding ati vang chun ahongdoh thei pon, abang le akile lha jin, akile lhahna lang chun akisukha jin, hiche plastic maimai kisem chu gah khen hen lang hile kihong jeng thei chu ahin, ahinlah min asot chah bang chun aum in, ahongdoh thei mong mong pon ahi. Hiche lai room sung hi aneona bana oxygen hahsa chu ahin, alel lheh jengin, akisuhkhah nama ho toh ahile, alel val jeh chun chomkhat aga lum tan ahile, hitia alup pet laitah chun kot kihon gin thil gin neocha hi ahin japel tan ahi. Hiche ajah phat chun ama jong alung adong in, amasa bang bang hinte ati jeh chun, hiche lai room kot chu aga hong tan ahile, ahung kihong tan. Hiche kihon phat chun apam loi in ahung potdoh in, kotpi chu ahong tan ahile, hiche jong chu ahung kihong in, hichea kon chun ahung potdoh in ahile, mun khat hi ana lhung tan ahi. Ama jong hiche lai mun alhun lhun a chun, kong a kon chun ahung potdoh in, a in ho chu ave in ahile, akiphitna lah hi ahi in, alunghan chu toh, alungdon chu toh, thih khat hi akichoi in, mi aga hol tan ahi. Mi ichan ahol vang a chun, mi khat a khat hi amudoh mong mong pon, ama jong chu alung ahang lheh jeng in, hiti chun apam lang chun ahung potdoh kit in ahile, apam lang ahung potdoh chun, kong a kona ahung kumna mun tabang chu hitalouvin, achom hi ana hitan. Hiche lai mun hi ama jong ngaman a ache ding teng akipatdoh jina mun chu ana hitan ahi. Hiche amu phat na chun alung adong lheh jeng in, ipi ti um ham ti chu imacha alunggel hin aum thei tapon, he jong ahe thei tapon, gel jong ageldoh thei pon ahi. John alunggel a hi, hiche langa kong chunga hitabang thil atoh a kona chu, hiche lai mun alenna lhang hi, avel a gakile kit talou ding, galhung kit talou dinga kigel chu ahi in, agenthei laitah a hiche lai mun agasodoh jeng hi, ama jong alunggel hi akipah behseh jeng in, angol tabang in aumdoh tan ahi. Loite ho, tuni nikho a ngamanpa John in thil atoh, hiche kong a chu ipi thilsoh ma hinte nati uvem? Nalunggel u comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Hichan hin thusim akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin sei in, thusim thah ahung kitah a sin ana ngah jing u hite.